hea küll, tähendab. Ja nüüd siis algusest peab. Lava kasvab jõulupuu. Kasvab juba. Nii. Kohe on juured alda, kas ma olen? No las ta kasvab, Ja jõudnud jõulud ju. Meil on täna jõulupidu. Jõuluvana ära lidu. Aplaus! Väga ilus! Oli kord selline jõululugu, et sina oled üks väike kuus. Ja väike kuus. Näed siin üks jõululugu! Suur kamm! Nii, tule! Oi, veel üks jõululugu! Tule! Kui on häda käes, siis võtta ta veel mõne, eks ole? No nii! Ja samal ajal metsas ümberringi kasvasid suured kuused. No kasvasid suured kuused. Nii suured kuused. Langes pehmed valged lund. Lumi tuiskas ja metsa tulid lapsevanemad, sest kes ei tahaks jõulupuul näha oma tuhas ilusat jõulupuud. Tulid lapsevanemad. Vaata, meil on lapsevanemad. Isa, võta nüüd ikka käed kinni. Ema isa tuli metsa endale jõulupuud valima. No tulid kopad. Nii vaatsid puud. Mis sa kits? Ta ei lõe või maha rõid. Ta ei saa. Ja see las kasvab. Näks! Ja kused koju. Ja memme taati läksid ka rõõmsalt kodupuud. Kuusekene hakkas aledasti nutma. Minu ikka aledasti. Miks sa kurb oled? Väga õige, sest kuusekesel oli nii kurb mee, sest kes tahab olla jõuluõhtul üksinda. Ja tema ei saanud kellegi koju minna jõulupuuks, kuigi ta seda väga oleks soovinud. Nuta ikka veel. Ja kuuseke nuttis. Samal ajal lendas mööda linnuke. Kuuse. Ei ole ronk. Sa oled see tuttihane. Küsis kuuse käest, miks sa seal nutad? Miks sa nutad kuuseke? Üksi. No? Ma olen seltsiks. Kas sina kuuseke tahaksid olla loomarahva kuusepuu? Küsi. Kas sina kuuseke tahaks olla loomarahva kuusepuu? Jaa! Nii, võistus otsas linnukesel. Linnukele! Lendas ja kutsus ka teised loomad kõik kuuse juurde. Kas kõik? Ja mitte kõik, no mõned. No, mine hakka kutsuma. Loomi. Järjest. Näed. Konnatädi tuli ja kõik loomad, linnuke tuli ka ise tagasi, jah, väga hea. Sits. Nii, ja nad kõik loomad tegite kuuseke sõmber suure ringi. Ja kõik linnud ja loomad hakkasid kuuse ümber tantsima ja laulma. No kõik koos! Kes aias, kes aias? Aias, mis nimi, mis nimi? Jüri tema nimi, käi läbi, kui nimi. Kuna nimi ka? Kuule kuus, sa ei saa käi. Käi läbi roosipõsaste ja otsikusta, kus sa saad ja lükka teine sisse. Nii, ja siis lükkame, ei saa välja lükata kuus. No igal on selline tore jõululugu ja väike kuusk saigi metsarahva jõulupuuks. Nii et tere näitlejatele suure aplausi, väga tore!